Izi ndi zimene wayankhula Boni Kalindo mu tsiku la lero wasukuluza anthu angapo kuphatikiza maChina popempha Vera Kantukule kuti sibwino kuti ku mahotelo a dziko lino kuzidyedwa soya pieces komanso wamuza chakwera ma wise. Tamveserani nkhani yonse mmene walankhulira Boni Kalindo wa lero. The DC ena nkumadandaula nkumanena kuti kodi the DC ali kuti tinanena kale ndipo ndimanena mobwereza kunena kuti ine sinimapanga thovu sinimapanga phuma timafuna ndikamabwera pano pokutulutsirani the DC tizikuwuzani nkhani zenizeni nkhani zotiyakuka osakhala zongopeka amalawi muziziwa zobisikazo zimene akuziona ngati ndi zinthu zokuti iwo akupanga za zobisika koma ife timaziziwa zimene zozo tizikupasirani nkhani zenizeni. Lero ndabwera nazo nkhani ndipo zochuluka nansanganya ndipo ndiulula zimene zinanena kuti iwo zisaziwike. Ndinena zinthu zomopanda kunyumwisidwa, ndinena mopanda mantha mu dziko la democracy chifukwa ine ngati ndi president wa anthu osauka sinimagawa maswiti ndimangoyima pa chilungamo mu dziko la democracy. Lero tiyambira ku Ministry of Health kumene kuli katangale woopsa kwambiri kumene anthu kuchokera last year mu Okutobala makamaka ku Blantyre DHO kunabedwa ndalama za nkhani ndalama zopambana 78 million zimene zinali za ma health workers. And this is a message going to Global Fund that the money that you sent to help eradication of malaria was swindled. Anthu anaberedwa ndalama zimene zizi wesi still amawauza kwachita force ma health workers aku Blantyre yonse anthu amene anavutika kupanga exercise imene iyi ya mosquito net. You know, Global Fund is one of the institution imene imathandizira kunena kuti dziko linolo lithane ndi nthenda ya malungo kuzera ku Ministry of Health. Ndipo amagawa maneti ku nyumba ina iliyonse mwina 5 mwina 7 maneti. Ngakhale kuti maneti osanagawidwe 5-7 amagawapo imodzi chifukwa choti maneti ena anabedwa. Koma zomvetsa chisoni nzonena kuti ma health workers opambana 200 amene anachita participate mu exercise imene iyi yogawa maneti amenenso amagwiritsa ntchito transport yawo kuchokera kumakwawo anaberedwa ndalama zawo last year kuzafika pakana lero amangonena kuti ayi tikupasani ndalama adikirani ndiyetu nthawi ndi kupitayi zisankho ndizi zasala masiku 10 ndipo pa kalendala yeniyeni masankho wasala masiku 7 koma anthu munabera ndalama zawo kuchokera last year. And West still DHO Blantyre kuachita force anthu kuti achite reconcile. Kodi munthu amachita reconcile zinthu asanalandire ndalama kuasayinisa mafomu ngati alandira ndalama koma ndalama zowata abera. Tikamanena kuti muziko muno muli manjanjawidi muli anthu okuba kwambiri amene sanabwere kuzayang'anira anthu amene sanabwere kuzalamulira sanabwere kuzayang'ana welfare ya anthu anabwera kuzayang'ana za mimba mwawo. Ndiye ndi boma limene lili la MCP. Muli anthu amakani kwambiri aukamafunsa amanena kuti iwo ndi m'bale wawo wachakwera ndiye mupite ku Blantyre DHO. Anthu akudandaula kwambiri ma health workers. Imagine from last year kuzafika pakana panopa ndi uchisiru weni. Nkhani ina imene tikufuna tiyalirire lero tilirira anthu aja amachedwa kuti apolisi. Pali wa polisi wina wake kuja kumachedwa ku Blantyre makamaka ma motorist ndi amene tikuwalirira osakhala apolisi koma kuwamvera chisoni apolisiwo. Pali wa polisi wina amagwira ntchito ku Chichiri ndipo ntchito yake ndi yogwiritsa ntchito machini a breathalyzer amene amaona anthu kuti asamayende pa msewu ataledzera. Munthu amene akupanga zinthu zachinyengo kwambiri akumalandira ma 200,000 ma 300,000 kwa ma motorists koma osakaperekanso ndalama yokuboma.
kumagula magalimoto kumanga nyumba zace ndipo ndikangopenga siku linace chamba chikandipanga ndizabwera ndizaulule pano facha paja mmanena kuti ndine wachamba ndine wa kokeni ndine munthu osaphunzira obwebwetuka koma anthu akuvutika kwambiri mamotarisi usiku ndi wa breathalyzer akumagwira ndikumatengera ndrama zonse osamakapereka ku ofesi angomangira nyumba zace kuwotchera mauvuni kugula magalimoto inu takuganiza ni usiku umozi amati akachita mount road block yokhala ndi breathalyzer amatolera ndrama mwina kwa anthu opambana mwina 50 okumwa mowa misewu yosiyanasiyana mwinaso pafupifupi 100 ndi alesi azimutengera 200 taipangani time simuone ndrama zimene zikubedwa kuchokera kwa mkulu wina wa polisi wa kuchichiri pa chichiri apo pa stadium paujene pa MBC apo munthu amene itibwera tizamuulule zina aje posacheda pompano kodi tikamanena kuti Katangale wakula kwambiri muno Malawi sikuti tikungonena tiya inu simukudabwa aboma padakale pano kulizi nkhani ya fetereza kumadabwa kuti kodi awa kwasala masiku 7 sakuulula za fetereza uja kodi fetereza uja osika mtengo uja amamunena uja ali kuti muziwe kuti chiseko chawapana chifukwa fetereza amene amamudalira namba uja wa ma 15,000 timanena kuti amuyika pa 8 uja amene ujaso ndi osakwanira wina yonso anachita expire nderero kunatengedwa 650 biliyoni kuzera ku Ministry of Agriculture ziwani kunena kuti paja fetereza wina anabedwa ku pharmacy fetereza wina anabedwa ku butchery anabedwa ndrama za nkhani manjanjawidi anzawo madobadoba pano paso kwabedwa 650 biliyoni ku Denmark kuzera ku Ministry of Agriculture ndipo minister uyu ndi odabwisa tayi zonse amangoberedwa kumadabwa kuti kodi inu kodi minister oyamba ndi inu minister oyamba ndinu kwa agriculture kwakhala kuti ma minister inu mukungoberedwa chifukwa chani poyamba inali pharmacy kachiwiri inali butchery kena kuja ndikuja kuna zapita ndrama zina za nkhani ku Germany lero ndiyezi wani kunena kuti Denmark sopano ndiye yalowamo sopano 650 biliyoni imene amafuna kuti agule ati fetereza wa kampeni ati anthu atame ziwani kunena kuti ndrama imeneyo yapita yabedwa ndrama 650 biliyoni ungoziwa kunena kuti so izi tumwena anthu amaona kati ndife ana ifetu Amalawi ndiochenjera ndikufuna ndikuuzeni inu MCP mukamapanga ma tactics yanu kumakhala ngati kumaona ngati Amalawi ndi omwe aja akale amakeza naja ne mukungozinyenga nokha Amalawi pakale panopa anasukusula amatha kuzukutwa ndikuona zimene zikuchitika kutera ko media team yanu ilipe akulu anu alipe apindira michira mmaona ngati sitiziwa ndetaziwati ine ni mwana wa chabe kwambiri ndaziwa kunena kuti inu MCP kuzera kwa Minister of Agriculture mwaberedwa 650 biliyoni imene anapita kuti akachita akagula fetereza kuzera kwa madobadoba nde akupondani koma what I know is there will be a day imene muzayaluke sopano chifukwa kafukufuku azapangidwa ndrama zimene zimuzazibweza zimene mukumangira manyumba kumagula mahotelo kumamanga maloji kumagula mafamu zimene zimuzazibweza 650 biliyoni mukaitenga ndi ndrama zingati zimene zingathandizire Amalawi amene akuvutika ndi mankhwala ochuluka bwanji amene angagudwe kuti athandize muzipatala andi kwa zaka zingati ndi chimanga chochuluka bwanji chimene chingagulidwe kuti anthu azidya mizimu pamene anthu akuvutika koopsa m'Malawi muno ndafuna ndikuuzeni inu aboma musamapangeza uchisiru ndikumaseweresa miyoyo ya anthu kupangikawo ndi uchisiru weniweni umene sitinawuyembekezere kuti ungachitike muno m'Malawi nkhani ina imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuzana ndi ameki
nafuna ndikuchiteni woni inu ameki komanso inu ndikuzuseni inu a opposition kunena kuti meki mukayiyang'ana yamba kusindasinda ma statement, ndipo ndinafuna ndikuuze iweyo Machedwa Sangwane ndi gulu lako kunena kuti 50+1 sinayambe chaka chinotu, inayamba 2019 2020 akhoti atalamula. Nanga nthawi imene simmabwera bwanji kumalankhula ma statement anu au chisiro amene mukupangawo, kumanena kuti tikazawerengera ma candidate onse 16 ndikuona wina acha akupambana pakati pa amene okuti ali ndi mauche ne mavoti ambiri kuposa anzachewo amene ndi amene titi zamuchite declare wina. Kodi tiyerekeze kuti anthu onse apeza 5 wina ndikupeza 21 nekuti muzamuchita declare muzakhala wina? Inu ndinu makape kwambiri. That is why kumafuna kumapusisa Amalawi. Ndi Amalawi yachisiya lero kuti Amalawi we are checking you. Tikukuona ni china chilichonse, we are scrutinizing china chilichonse, ndipo siku limene muzakapanga mistake yokuti ati muzabere zisankho inu lolowera muzaliona koma lotulukira simuzaliona. Ndi chifukwa chake ngakhale akuluakulu ame ndi makapena a polisi akumabwera kumene kuja kunena kuti takonzeka kuwateteza ameki, mwalamu kuti akane kuti takonzeka kukateteza mavoti. Inu ndinu zisiru kwambiri. Andi maplani anu amene mukupanga ngakhale enu a MCP ochita treni anyamata anu azikwanje kumalomo uko tikuziziwa amene mufuna muzachite deploy malo osiyanasiyana mutavezeka ma uniform ena ngati ame ena ngati a polisi zonse tikuziziwa. Amalawi ziwani kunena kuti anyamata azikwanje mwaona atipe masiku amenewa musadabwe iyayi ali chakumalomo kunchisi uko ali ku training akuachita training agalu amenewa ndicholinga kuti azabwerese zisokonezo m'masentamu ma hotspots amene akonza ndicholinga azabere zisankho. Andi inu a opposition mukuyenera kuti mukhalewo ozuka maso anu akhale patali, aziyang'ana patali, aziyang'ana masentamu muikemo anthu security yanu. That is why tikunena kuti inu mukakavota pa siku limene musachoke pa center, mukhale pompo muzigadira voti yanu. Imani 100 meters away muziona pa center po kuvota ndi kuteteza voti yanu. Chifukwa zimene zizalikonso 2020 anthu anakavota ndi kuteteza voti yawo. Uchisiru wangati umene siutheka kuno ku Malawi. Tafuna tikuuzeni nkhani ina yomvesa chisoni ikupita kwa Vera Kantukule kuti muyang'ane kwambiri mmene anthu akugwirira ntchito za mahotelo makamaka ku Golden Peacock. Ku Golden Peacock anthu akuzunzikako kwambiri. Kumadabwa kuti abale soya pieces wafika mahotelo, soya pieces salary yomachita kumapasa anthu pamanja, ndipo ma Chinese kuno atitola kwambiri kuwapasa anthu salary pamanja, ndipo salary yosakhala ya constant, salary yosakhala yoziwika imangosintha daily. Kuwapasa mwezi uno 90,000, mwezi wa mwaka kuwapasa 120, mwezi wina kuzapasa 95,000, mwezi wina iya papa 10 kupasa ni 150. Salary yosaziwika yopasira naso pamanja an international company imene yachokera ku China, inachokera ku China kubwera kunoko. Anthu amma hotelo zina lilama hotelo zimangokhala zina chabe, chifukwa anthu amati akamamva kuti uyu akugwira ntchito ku hotelo amaganizira kuti ni munthu amene akulandira ndalama za phamwamwa, komanso amaganizira kuti ni munthu amene akudya bwino ku hoteloko. Ziwani kunena kuti kumene kuja kumadyedwa soya pieces ku Golden Peacock ya Lilongwe, ngakhale soya Blantyre anthu akudya kumene kunyemba zofutwa. Ndipo ngati kuli anthu ena amene akuzunza Malawi ndi aja amachedwa kuti ma Chinese. Ndipo ndi nkhani yomvesa chisoni iniyo a Vera Kantukule ngati woyang'anira za tourism. Mupite mukacheze ndi anthu anu
koma timamva kuti kumene kuaboma amangobwera ndikudya zinthu za ulere, kumwaimwa kumafanta ndikumapita. Ndi mmene tizimayendera kuno ku Malawi. Maloma kuti even olo wa Malawi Bureau of Standards aziyendera, aziyang'ana makampani osiyanasiyana komanso maministries osiyanasiyana ngati labor, kuyenda kuona mmene akugwirira ntchito ya Malawi. Hayi iyo amangopita kukatengako ma US dollars basi ulendo kwawo kukakhala, koma mudziwe kuti Amalawi akuzunzika kwambiri, akuzunzika Amalawi. Chonde Amalawi kwina kulikonse kumene muliko mwasala ndi masiku 7 apa kalendala eniyo ndi masiku okwanira 10, koma pa kalendala penipenipo masiku ndi 7 tikupita kuzisankho. Chonde anthu amene waosa wabwerezanso, anthu azunzatu awa azunza, anthu amene azunza andi amene wawa kubwerezanso. Ndikupempha inu a polisi, chifukwa che ku polisi kukuli makape kwambiri, ena chama litenga ziko lingati ndalamawo ndiye kuliso ena ake akuwame amene akulitenga ziko lingati lamawo. Kuleko zimene ndikulankhulazi amuyimbira kale ujeni wankulu wawo ame kumana kuti Boni Kalindo chama kutola ni kwa basi bwana ofunika amoja ati zamugwiregwire. Ine ndimangulankhula chilungamo ndipo sinimaona kuti ndi ame iyi ndi polisi, zimenezo ndibe nazo ntchito. Mupite mmene mukaone mmene akuzunzikira even aja akupanga nsewu wa Rumpi Jaguar Road, Aprem Construction pakali pano pati kunena Aprem wo amba kuchosa anthu awo ntchito chifukwa choti boma likulephera kulipira ma contractors. It's not only Aprem Construction, kuli ma contractors osiyana azomanga akuzunzika kopsa boma likulephera kuwapa ndalama zawo. And yet akuwauza kuti ati mwezi uno watu usafike pa 10 asanamalize ma projects. Ndi apa mwamba kumatenga zitukuko za anzanu ngakhale za Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda anamanga mauje nyumba zowathandizira anthu, koma ino mukukazitenga zinthu jando kuzisiya pa Facebook kumanena kuti nyumbazo ndi zanu. Inu ndinu makape kwambiri, ziseko zakupana ndipo muyaluka. Tateni muzingopanga yoberayo, koma iyo kuti anthu angakakuvoterani ino live. Ai ndi apa magali modo akumakuferani pansewu mukupita ku kampeni. Taonapo ma president ifeyo amene anthu amapanga kampeni president pakana kukwasiriza gamoto sinamferepo pansewu ukuza kuti midzimu yavuta mafuwa chiseko cha mpano chakwera. Boni Kalindo the DC waiwe kusagazaga unyoro awene idakanawe chonde ria sate masiku asana tebuka ndingati vide bakarogata takuso wani to azinzanga area rete ayira hopu takuso wani to tibacheza nani budo mukani manga kawasi from Jeza Village T babuka box 76 Bolanje Malawi Southern Africa. Mukona modani guys, makanizano ndodani lola ndidziwe mmene mukuganizira m'ma comment. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video satellite.